Une photo. Une kaya. Mboko. Ngomo. Mbungu. Masala. Nguma. Mposi. Mampasi. Mabiala. Mambuana. Mukala. Makele. Mungunga. Mpandi. Mbusi. Mpika. Mansunge. Bon, je réponds simplement que dans la vie, il est toujours facile de détruire. Il est toujours facile de tout détruire. Et pas facile de reconstruire. Et l'éducation, la santé, est arrivé un moment où le Congo, pour ne parler que de l'éducation, avait atteint un taux de scolarisation de 100%. Et nous l'avons atteint aux années 80, même avant. Et puis est arrivé un autre moment où nous avons décidé de détruire. Et le taux de scolarisation a baissé. Que pensez-vous de la santé mentale de cet individu ? Prend le pouvoir le 5 février 1979. Dès lors, sans le savoir, notre pays était condamné à la médiocrité. Et pour cause. Dès l'indépendance, officiellement le 15 août 1960, les prédécesseurs de Denis Sassou Nguesso, dont le président Philibert Yulo de 1959 à 1963, puis Alphonse Massamba Diba de 1963 à 1968, puis Marie Ngouabi de 1969 à 1977 avant son assassinat, puis Yombi Opango de 1977 à 1979 avait tout misé sur l'éducation nationale au Congo, si bien que dès 1980, le niveau de scolarisation au Congo atteignait presque les 100%. Nous étions les pays les plus instruits, éduqués au sud du Sahara. Peu à peu, dès que Sassou prend les commandes de ce pays, comme il est dit, il a commencé à détruire l'éducation nationale. Mais heureusement pour nous, et je l'ai moi-même constaté, puisque j'ai enseigné au lycée, des classes de première terminale, même terminale scientifique, il y en avait partout. Mais nous avions quand même eu la chance du socle éducatif des prédécesseurs de Marie Ngouabi. C'est-à-dire, nous avons, les années 80, malgré la destruction volontaire par Sassou Nguesso de détruire l'éducation nationale, nous avons bénéficié déjà de ce socle-là des années 60-70. Mais après, le coup d'État sanglant France Afrique de 1997, Denis Sassou Nguesso était revenu avec la ferme intention de détruire complètement l'éducation nationale. Mfutu, Nkaya, Mboko, Ngomo, Mbungu, Masala, Nguma, Mposi, Mampasi, Mabiala, Mambuana, Mukala, Makele, Mungunga, Mpandi, Mbusi.
gars.